Hvernig leiðir þegar þú potaði boltanum inn hann í lokin? Bara frábærlega. Mér leiði heldig enn betur þegar hann var búinn að skoða og fara yfir það að þetta hefði verið löglegt mark. Mann alltaf veit aldrei með var hvort að hver staðan á hlutunum en já, bara geggjur tilfinning að skora í uppbótartíma og vinna leikinn. Þetta er svona, já, ólýsanleg tilfinning. Var þetta erfið bíða hana? Já, mjög. Þegar þeir eru að bíða oft lengi þá er oft að þetta gruggugt og vera að skoða hlutina og væntanlega vera að skoða rangstöðu gerir á fyrir. Þannig að þarna, já, bara mjög erfitt af því að við höfum verið á hinum endanum með á móti Portugal í júní og þetta hefur verið svona einhvern veginn 50-50 ekkert þetta með okkur. Við þurfum bara að breyta því og við þarna, já, reynum bara að halda áfram og fá jákvæð svör og við fannst við senda mjög jákvæð svar út í dag. Varstu sektur að byrja á bekknum? Já, ég held maður að sé það alltaf. Ég bara er þannig að ég vil spila alla leiki en ég er að fara inn í 50 leikja tímabil núna með deild og landsleikjum og bikar, þannig að maður kannski stundum að er það ekkert eitthvað bara því slæma að við settur á bekkinn og til að koma inn á, þannig að veist, ég reyndi bara að nýta mínútu sem ég fekk í dag og er bara, já, við erum bara með góðan hóp og með leikmenn sem eru að koma upp sem eru efnilegir og þannig að það er bara hluti af fótbolta. Hvað gerir þetta fyrir liðið að vinna þennan sigur? Sterkara liðin til að vinna síðustu mánuði? Ég heldur að gefi mjög mikið, fyrst og fremst er þetta mikill léttir af því að það er búið að liggja hans á okkur og úrslitin er ekki búin að detta með okkur. Það er rosalega erfitt. En á sama tíma voru frammistöðna mjög jákvæðar í júní og en við erum alltaf einhvern veginn tala hvað þetta er á reynlegin rétt átt en á endan að meina sem telur er það sem við sýnum á vellinum og mér fannst við sýna bara mjög jákvæðt svar í dag. Fenguðu við nokkur færi fyrir markið? Fannst þið svona, fór eitthvað um því að þetta var kannski einn af þessum dögum sem þetta var ekki að fara detta? Nei, ég hafði tilfinningu við varum að skora. Ég bara, mér fannst þetta vera opnast og við vorum að svona vera líklegri og þá kom mikið pláss þarna, þannig að Nei, mér varst bara tímaspursmál hvernig myndi skora. Það var annaðhvort myndi við renna út af tíma eða skora. Eru núna með 60 í riðlinum, breytir þetta eitthvað svona ykkar ásýn á bara framhaldinu? Nei, svona eftir byrjun okkar þurfum við bara skoða taka þetta niður í smá skref og bara vinna eitt leik einu og spila eitt leik einu. Við höfum oft verið eitthvað að hugsa um næsta glugga og næsta glugga. Núna bara unnum við fyrsta svona alvöru leikinn okkar og eftir utan fyrir Liechtenstein og það er bara eitthvað til að byggja á. Gangi vel. Takk fyrir.